satuyang kagurangnan. Ngunya na Domingo ang solemnidad kan Epifanya kan kagurangnan iyo ang pagpahayag o ang pagpahiling kan kagurangnan. Paladan idtong mga nakahiling asin nagtubod siring kan tulong mago. Nahiling ninda si Jesus na iyo ang ilaw asin kaligtasan. Si Hesukristo man ng God ang ilaw na nagbabanaag sa kadikluman nin kinaaban. Idulot niya to sa misang ini ang satuyang balaog nin bagong pagkabuhay. Magin ilaw kita nin kabanalan asin katanosan sa satuyang kapwa. Ang makakaibahan po niya to sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo po ang satuyang parochial vicar, si Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog na po ang gabos asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Santa Misa, magugmaan ginawa at Diyos uyana, lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Umawon si Jesus, anhadinin gamot, ya ako o nasin pagsambahon. Magugmaan ginawa at Diyos uyana, lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Magugmaan gamot, na uyana ang Diyos, sa puso irimpong pagkabuot ng Diyos. Magugmaan ginawa at Diyos uyana, lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Umawon ang Diyos sa tuyang kandubon, ya sambahon sa Santa Misa. Magugmaan ginawa ang Diyos uyana, lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Umawon si Jesus, anadinin gabos, ya ako o nasin pagsambahon. Magugmaan ginawa ng Diyos uyana, lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Magugmaan ginawa ng Diyos uyana, lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Magugmaan gamot, na uyana ang Diyos, puso irimpon pagkabuot ng Diyos. Magugmaan ginawa ng Diyos uyana, lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Lambang puso lambang kalagmad niya sa pagsamba. Sa ngaran ng Ama, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako unta na asin pagsusulan, ang mga naginibo niyatong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining Santa Misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tuga, tanagkasala ako nin makuri sa isip
sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamiibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Dalahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, na nagpahayag mo niya na aldaw, kan bugtong mong aki sa mga nasyon, sa paggiyanin bituon, magkanigong itugot mo, na kaming nagmidbid na sa imo sa pagtubod, makaabot sagkod sa pagmansay, sa kagayonan kan sa imong kahalangkawan. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon.
Ipinapasabot sa to kan enot na babasahon. An manunungod sa kamawotan, nalugod ang gabos na tawo, makaiba sa pagbaklay, pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Ang mahal na Diyos nagpahiling sa to sa paagi ni Heso Kristo, ang liwanag sa kadikluman. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Bangon, magliwanag ka, tauminabot na an sa imong ilaw. An kamurawayan kan kagurangnan, nagsisirang sa imo. Tauya, an diklom nagtatahob sa daga, asin an dulom sa katawuhan. Alagad diyan sa imo nagsisirang an kagurangnan. Asin an sa iyang kamurawayan, sa ibabaw mo nahihiling. Malakaw an mga nasyon sa imong liwanag. Asin an mga hade sa bangraw kan sa imong pagsirang. Mga lagkalag ka, asin maghiling. Sindagabos nagkatiripon, madiyan na sa imo. Ang mga aki mong lalaki, maabot na hali sa harayo. Asin ang mga aki mong babae, kikilikon. Dangan mahiling ka, asin mabanaag. Magkukunog-kunog, asin mahiwas ang puso. Tamabirik sa pasiring sa imo, ang mga tikmos kan dagat. Asin ang kayamanan kan mga nasyon malaog sa imo. Aripumpon nin mga kamelyo matahob sa imo. Ang mga torilyo nin kamilyo nin medyan sa kaefa. Gabos sinda mahali sa saba. Bulawan asin insyenso an dara. Kaumawan kan kagurangnan an maharubay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, lambang banwaan masamba sa imo. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. O Diyos, tawan sa hade an sa imong kahatolan, an sa imong kasuripotan sa aki nin hade. Hukuman niya an sa imong banwaan sa kasuripotan, asin an sa imong mga dukha sa katanosan. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuripotan, asin an lubos na katuninungan, sagkod na mayo na an bulan. Magahadi siya puon sa dagat, sagkod sa dagat. Puon sa salog, sagkod sa kapuruhan kan daga. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. An mga hade kan Tarsis, asin kan kapuruhan, magdadaranin atang. An mga hade nin Sheba, asin Seba, magdudulot nin buwis. Magsamba sa atubang niya ang gabos na hade. Ang gabos na nasyon maglilingkod sa iya. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Taaagawon niya ang daing sukat na nag-aarang. Asin ang dukha na mayunin minatabang. Kakahirakan niya ang dukha, asin daing sukat. Asin ang kalag, kandaing sukat, ililigtas. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Ipinapasabot kan ikaduwang babasahon sa satuya na ang Diyos namimidbidan ninhuli ki Heso Kristo bako sanang sa piniling banwaan kundi man sa gabos na katawuhan. Kita nahali sa kadikluman,
Inaapod nin mahal na Dios na magin makusog sa pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kung nadangog nindo an katungdan, kan pagpapalakaw kan grasya kan Diyos, na itinao sako para sa indo, susog sa pagpahayag, ipinaisi sako an misteryo. Sa ibang mga kapag-arakian, dai ini ipinaisi sa mga aki kan mga tao. Siringon yan na inihayag sa banal niyang apostoles asin mga propeta sa Espiritu. Naan mga gentil, kapwa paramana, kapwa hawak, kahiras sa panuga, ki Kristo Jesus, huli kang Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Tapos dinudugag na sana. Alleluia, alleluia. Alleluia, ang kahadean ng Diyos itinutunta. Siring man ang katalogos. Asin ang gabos, dinudugang na sana. Alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus namundag sa Belen, nin Judea, kan panahon ni Hadeng si Herodes. Huli ka ini, duminatong sa Jerusalem ang mga mago, hali sa sirangan, asin naghapot, sa inamundag ang hade kan mga Hudeyo. Nahiling mi ang pagsirang kan sa iyang bituon, asin napadigdi kami sa pagsamba sa iya. Pakadangog ka ini, kinabahan ang hadeng si Herodes, asin hinapot kung sain mamumundag ang Mesiyas. Simbag ninda sa Belen nin Judea. Siring sa nasusurat kan profeta, asin ika Belen daga nin Hoda, ika bako ang pinakasalit na banwaan ni Hoda. Sa imo magikan ang lider na iyo ang magiging pastor nin sa kong banwaan Israel. Hilom na ipinaapod ni Herodes ang mga mago, asin naaraman sa inda, kung kasuarin nagsirang ang bituon. Sinubol niya sinda, asin sinabihan, paduman ka mo, asin hanapon nindo ang umboy. Kung mako anindo, paisihon nindo ako, ta ako man maduman, asin masamba sa iya. Sa sinabing inikanahade, nagralakaw sinda, asin uya ang bituon,
na nahiling ninda sa sirangan, nanginginotan sa inda, sagkod na umuntok sa tangod, kan kinamumugtakan, kan umboy. Ikinaugman ninda, na mahiling diraray ang bituon. Paglaog ninda sa harong, nakuha ang umboy, kaiba si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda, asin nagsamba. Binuksan ang mga dara, asin nagdulot nin bulawan, kamangyan asin mira. Sa pangiturugan, pinatanidan sinda na dai magbalik kay Herodes. Kaya ibang dalan an sa indang inagihan, pagpuli ninda sa saindang banwaan. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinaniyog kan homilya. an enot na Domingo kan Enero, iyo an kapistahan kan Epipanya. But sabihong ka ini, ang pagpahiling, ang pagpabisto kang Diyos sa bilog na banwaan, sa gabos. Nahiling na ang ladawan kan Diyos sa kinaban, sa paagi kan pagiging umboy. Bako lamang ini para sa mga Hudeyo, bako lamang para sa mga Hintil, kundi sa gabos na tao, nagpapabisto, asin nagpahiling an Diyos. Nagdakula kita na ang Domingong ini inaapod na Three Kings Sunday. Kaya usong-uso ang magsabi nin, Happy Three Kings. Alagad, ang kapistahan na ini, bako manunungod sa tulong hade, na bako man hade. Kundi ang kapistahan na ini, manunungod kay Jesus, ang sa iyang pagpabisto asin pagpahiling sa gabos. Malinaw sa Ebanghelyo na bako man sindang mga hade, sinda inaapod na mga mago. Ano ang mga mago? Inaapod sila mga pantas, mga tagahiling kan kapalibutan, kan bituon, mga astrologers. Kumbaga, kan mga enot na panahon, sinda ang mga scientists, mga matatalino, kan enot na panahon. Alagad, an hapot, taano ta inapod sindang mago. Simbagong taiyan sa mga masunod na mga tataramon. Binayaan ninda ang sa idang pamilya, binayaan ninda ang sa idang trabaho, binayaan ninda ang sa idang seguridad, ang reputasyon, ang sa idang comfort zone. Tangani sa nang mahiling ang kasimbagan sa gabos indang kahaputan. Tanganig mahiling ang katotohan. Iyo ini ang kahulugan kan buhay na nahihiling ninda. Bako ang kadakol na pagsasadiri, ang kahulugan kan buhay, kundi ang hanapon, ang madiscover ang katotohan. Mayong iba kundi mabisto ang Diyos. Asin iyo ini ang sentro kan Epipanya. Nagpahiling na ang Diyos, kaya kaipuhan ini yung mabisto. Kaya ang Diyos nagpapahiling man, nagpapabisto man sa mga taong tatauman na maghanap sa iya. Asin iyan ang tutuong kadunungan. Bako sindang hadi, kundi inaapod sindang mga madunong, wise men. Tanganig mahiling ang Diyos na nagpamilpid sa iyang sadiri sa Belen. Ang mga mago, bako lang sindang mga matitibay o matatalino, inaapod man sindang madunong. Magkaiba po ang matalino sa madunong. Ang matalino, tatao kang tama, asin sala. Alagad pag ika madunong, aram mong gibuhon ang tama, aram mong iwasan ang paggibunin sala. Kadakol mo niyan ang mga matatalino. Magbukas ka mo ng Facebook. Kadakol yan ang matitibay. Gabos, may opinyon. Ang opinyon ninda, gabos tama. Maski sala. Basta sinabi ninda, tig-post ninda, yan ang sa indang tama. Gabos expert sa gabos na ulayon. Alagad, bako gabos, madunong. May kasabihan,
An kaaraman, nasa isip sana. Alagad ang kadunungan, yaon sa konsensya. Malinaw ang pagkakaiba kan knowing asin doing. Ang konsensya, iyo ang lugar kan pagpapasya. Alagad, ang paggibo ning tama, ang paninimbagan sa paggibo kaini, yaon sa taho na tataong maggibo nin kadunungan. Kadako lang may aram, alagad didikit daa ang nagigibo nin tama. It is not enough to understand what is good. What is judged is the refusal to do it. Kaya sabi kang classical philosophy, virtue is not just something we know. It is something we practice. Ang mga gibong karahayan, bako lang iniyo sa isip ta, kundi ang pagsabuhay kaini sa araw-araw niyatong pagkabuhay. Alagad, kung aram lang kang tao ang tama, asin pinipili pa ang sala, bako ining tutuong kadunungan, kundi kawaraan ini nin kadunungan. Ang tutuong kadunungan, iyo ang may kakayahang magpili ng tama, maski masakit. Maski ang gabos na gagibon ning sala, pipiliun pa ang tama. Diyan nahihiling ang tutuong kadunungan. Taano tayo inaapod na madunong ang mga mago? Enot na enot, winalat ninda o naghali sinda sa indang comfort zone. May trabaho sinda, may pangaran, secured ang sa ilang pagkabuhay, alagad pinili nilang maghali. Dahil sinda kontento na aram sa ninda. Dahil sinda kontento na sinda matalino sana. Inaapod ining faith as journey. Faith is not a state of remaining, but a journey. Totoo, baka aram taang mga basic doctrine kang simbahan, alagad pag iyan tayo pigsa sa buhay, day iyan totoong kadunungan. Ang mga mago, tatao sinda na sinda matalino, alagad, day sapat iyan, pag day nabistado, ang mahal na Diyos. Ikadua, inaabot silang madunong, inhulita, nagsunod sinda sa liwanag kan bituon. Bako sa liwanag kan kapangyarihan. Bako sa liwanag kan kasikatan. Dahil sinda napapundo ni Herodes, aram ninda na ang kapangyarihan na mayong Diyos mapanganib. Ang kapangyarihan na mayong Diyos nakakaraot sa buhay kan tao. Nakakaraot sa buhay pagtubod. Kaya sisaya sa tuyang pagsusunod, ang liwanag kang Diyos o ang liwanag kang tao, liwanag kang kasikatan, liwanag kang kapangyarihan. Tatibaad, bistado ta ang mga sikat na mga artista, tatao kita sa indang mga biography, alagad tayo kita tatao sa mahal na Diyos. Ang mga mago, naggibunin paagi, tanganig magsunod sa liwanag, bako kang kapangyarihan, kasikatan, kundi sa liwanag kan Diyos. Ikatulo, inaapos silang madunong, ninhulita, nag-stay sinda na maging mapakumbaba. Pag abot ninda sa Belen, dahil sinda nagyabang, na nahiling ninda an umboy, kundi sinda nagluhod. Iyo ina ang dapat na mahiling sa mga matitibay. Tataong magluhod, tataong magpakumbaba. Ang pinakamatalinong tao, tataong magbisto kung sisay ang dapat na sambahon. Bako ang sa diring kakayahan, kakayahan kang iba, kundi ang kapangyarihan kan mahal na Diyos. This is the paradox of Christianity. True greatness is found in humility. Matibay ka man, mayaman ka man, sikat ka man, alagad pagmayong kapakumbabaan, nawawara, napapara, ang totoong karahayan sa tao. Ikapat, kung taano sinda madunong, nagbalik sinda sa ibang dalan. Dahil sinda inapuda na bago ang kinaaban, kundi sinda ang nabago, pakahiling ninda sa mahal na Diyos. As in, iyo ina ang puso kan ipipanya.
Kapag tunay ng nahiling o nabisto ang Diyos, di na pwede magbalik sa dating agi nin buhay. Kadako lang mga testimonya na kang nabisto ang Diyos, isinabuhay ang pagkamot ng Diyos, sinda na bago. Asinda ina nagbalik sa dating gawe nin pagkabuhay. Sa Ebanghelyo sinabi, ang mga mago nag-uli sa ibang dalan. Alagad ang totoo, maski nag-uli, naglihis ng dalan, parehas na pamilya ang sa inang pig-ulian. Parehas na trabaho ang sa inang ginibo, nagbagulang ang sa indang pananaw. Tinulita, kabali na ang Diyos sa gabusindang ginagibo. Ikaw kitang mga Herodes sa buhay niya to na di niya to kayang baguhon ang satuyang boss, ang satuyang kapamilya, sitwasyon, sistema, di tayang kayang baguhon. Alagad ang sinasabi kang Diyos, magpuli ka na may bagong puso, asin may bagong pananaw. Maglihis sa dalan, pasiring sa iya, bako sa dalan, sa dating gawi, nin pagkabuhay. Kaya, masabi ang mga may edad na, paduman pa sana, pabalik na ako. Ano po sabi yung kaiyan? Sa inakaabot ang mga madunong. Kung sa kinabansa na nag-iikot ang buhay kang tao, alagad, nakaabot man siya sa tugatog ding pamumuhay, naabot niya ang tuktok kang sa iyang inaasam-asam, alagad pag mayo man ang Diyos, mayo ka man talagang naabot. Maski ika na ang pinakamayaman, pinakamakapangyarihan, pag daiman nabidbidan ang Diyos, daiman nabago ang pananaw, nakaibahan siya, mayo man talagang totoong naabot sa buhay. Kaya hilingon niya to, ang mensahe kang ipipanya, bako gabos na mga madunong, o bako gabos na matatalino, mga madudunong. Bako gabos na mga hadi, mga sikat, makapangyarihan, mga madudunong. Kaipuhan, mabisto ang Diyos, asin isa buhay, ang sa iyang pagkamuot tanganig masabi, na kita madunong. Kaipuhan tang maging madunong, arog kang mga mago. Sinda ba kong mga hadi? Sinda inaapod ng mga wise men. Tataong maghanap sa Diyos. Tataong magluhod. Tataong magpakumbaba. Tataong magbago ning landas nin pagkabuhay. Hali sa dati, pasiring sa bagong buhay, na presente ang mahal na Diyos. Kaya sa aldaw na ini, lugod, haputon ta ang satuyang mga sadiri. Ano ang liwanag? Ano ang bituon na satuyang sinusunod? Kadakol mo niya ng mga peking liwanag na nahihiling sa kapalibutan, enot na enot sa gadget. Kadakol mga liwanag na ginigiyahan kita paduman sa kadiktuman. Iyan inaapod ng mga peking liwanag. Alagad ang liwanag ng mahal na Diyos, kung iyang susunodon, dainangad kita mapapasala sa tamang dalan. Ang hapot, andam pa kita na magpuli sa dalan, pasiring sa iya. Kaya ang tunay na kadunungan, kang Ebanghelyo, kang Domingo mo niya na ipipanya, iyo kaipuhan na maghantong kita sa mahal na Diyos. Siya ang satuyang dapat na padumanan. Bako kung sain pa, o bako dahil kung si isay, ang satuyang sinusunod. Ang ipipanya, paanyaya sa tuya, na maging tunay na bandunong, arog kan mga mago. Kaya sinda inaapod na happy three kings, naog masinda, kang nahiling ninda, ang mahal na Diyos sa Belen. Matindog po kita gapos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod, gabos, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo,
namundag yu Virhen Maria, pinasakitan kan pana Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Sa liwanag nin sarong bituon, ang Diyos na makakamhan, naggiya sa mga mago sa lugar na namundagan kan umboy na si Jesus. Hagadon taman ang sa iyang pagantabay, mantang kita, mantang dinadara niyato sa iya, ang sa tuyang mga kahagadan. Ang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, giyahan kan kagurangnan sa saindang paghingoa na darahon ni Kristo sa gabos na nasyon, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing sa satong paglakbay, pasiring sa Dios, warasan kita kan grasya na magiyahan kan liwanag kan ebanghelyo, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga naglalakbay, asin an maharayo sa saindang harong, danay na ang tabayanan kan Dios, asin ilikay sa mga katibaadan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga naghehelang sa satong komunidad, makamate kan imbong kan Diosnon na pagkamuot, dawa sa saindang kahilangan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga katuod nyatong gadan, urog na sa mga pinanugaan nyatong ipamibi, mag-ako kan katuninungan, asin kaugmahan sagkod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa pagpahayag mo sa mo kan sa Hesu Kristo. Warasan na magdanay kaming bukas sa Espiritu nin sa iyang katotoohan. Huli man sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po kita gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
Tindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin ang sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami namimibi, kaugayeng hilingaan mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli ka ini, bako ng bulawan, insiyenso asin mira ang dinudulot, kundi sa paagi ka ini man sa ng mga atang, pinapahayag, dinudosay asin inaako si Hesu Kristo, na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran, hulita ngunyan, ipinahayag mo kay Kristo, ang misteryo man sana kan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkataho ming magagadanon, binago mo kami sa kamarawayan kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Maluhod po ang kapos. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tay ni an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, pagkurang na, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kuna ikaw magdato. Kaya kami ni nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-arang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa muyang Arsobispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siringman, giramduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaigtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Asin kapangyarihan, siringan ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kalaki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinapa. Kaheraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinapa. Tawi kami din katuninongan. Maluhod po. Uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasalan kan kinaban. Paladang kita mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Matindog na po kita gabos. Mamibi kita, kagurangnan kami namimibi, manginotan kasamo, danay asin minsan saen, sa paagi kan langit no na ilaw, tanganing masabutan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi sa maninigong pagmate, an misteryo na binuot mo kaming makisumaro, huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po. Mga anunsyo, enot po ngunyan, iyo an enot na Domingo kan bulan, kaya ang second collection na makukuha ngunyan, itatao po ini sa pangangaipo kan seminaryo, asin para sa formasyon kan mga seminarista. Ikadua, ang second and last canvassing kan Search for Little Niño 2026, gigibuhon po sa Sabado, January 10. Sa parish hall po ini sa oras na 1:00 nin hapon. Pantulo sa January 11, iyo po ang kapistahan kan pagbunyag sa kagurangnan. May schedule po ini ng libreng pagbunyag sa mga daipabunyag. Sinasadol po ang mga BPC officers na hanapon asin tabangan ang mga miyembros kan sa idong barangay na daipabunyag na makapagpalista asin makapag-undergo sa seminar bago kan bunyag. Ang bunyag po sa January 11, gigibuhon po sa oras na 1:00 nin hapon. Pang-apat sa January 24 and 25, makakagwa po nin Prex Seminar. Inibitahan po ang gabos na mag-atender kanasabing seminar iti sa satuyang parokya. Panlima, sa January 31, igwaman po katan ning Grand Prex Reunion. Inibitahan po ang gabos na Prex participants poon batch 1 sa code 159 na mag-atender kanasabing dakulang pagtaripon in connection man po ini sa ika-30 taon kan Prex sa satuyang parokya. Pang-anom, sa Huwebes, January 8, makakaigwa po nin meeting ang PPC Executive Board pagkatapos kan misa pagkahapon. Asin ang enot na PPC meeting ngunit na taon, igibuhon sa January 11 sa masunod na Domingo. Asin panghuri, iyo po ang oath-taking asin renewal of commitment kan Parish Pastoral Council. Sa Domingo po ini, January 11, kaya ang mga opisyalis po kan PPC, sinasadol po na mag-attend sa January 11 para sa oath-taking asin renewal of commitment. Matindog na po ang gabos. Inaapuda na ang mga birthday celebrants. Magdigdi na po sa inutan para po sa pagbindisyon. Idukoan sa inyong payo. O Diyos Ama, kaglalangkan gabos na uya sa kinaaban, hinanyuga ang mga pamiibi, kaining sa imong mga surugoon na nagpapasalamat ngunyan sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya, sinda padagos mong pabanalon, asin man sinda irayo sa gabos sa tentasyon, kahilangan asin anuman na katibaadan, tanganing danay sinda makapaglingkod sa imo, huli masana kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama,
asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maugmang kapistahan po kang Epipanya, asin happy 3 Kings po sa Indogapos.